Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna Amin. ilman. Amin ya rabbal alamin. Ini pengajian perdana kita, pengajian pertama, coba-coba belajar membaca kitab Syarah Qatrun Nada wa Ballus Sada karangan Abi Muhammad bin Abdullah Jamaluddin Ibni Hisham Al-Ansari, wafat 761 Hijriah, rahimahullahu ta'ala. Langsung kita mulai ke mukaddimah mu'allif Ustaz. Oke, tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rafi'id darajati liman in khafada li jalalihi. Segala puji bagi Allah. Allah yang mengangkat segala darajat bagi orang-orang yang merendahkan diri mereka itu pada kebesarannya Allah Ta'ala. Wa fatihal barakati. Dan Allah yang membuka segala keberkatan. Liman intasaba, bagi orang yang intasaba, yang berdiri tegak, lurus. Disyukri ifdalihi, bagi mensyukuri segala kurnianya Allah Ta'ala. Wassalatu wassalamu, dan bermula segala selawat dan segala salam ala man maddat alaihi, ke atas man maddat, ke atas yang diberi keluasan, Ustaz. Boleh? Boleh, ha? Yang diberi keluasan ke atasnya, al-fasahatu, kefasihan, riwaqaha. Apa riwaqaha, tak? Akan puncaknya kefasihan. Oh, mafhum mutlak, ah? Maf'ul maddah. Okey. Makna man maddat alaihi, orang yang di atasnya segala kefasihan ke atasnya akan puncak kefasihan, tak? Ya. Kalau saya mengartikan maddat terhampar, Ustaz. Selawat dan salam kepada orang yang terhampar kepadanya oleh kefasihan, akan puncaknya kefasihan. Maksudnya Nabi alaihissalam, manusia paling fasih. Wa syaddat bihil balaghatu. Dan diperkuatkan dengannya, diperkuatkan baginya balaghah, nitaqaha, balaghah, diperkuatkan akan percakapannya. Akan ikatannya balaghah. Bukan nitaqaha ni bukan pertuturan, tak? Nitak itu artinya ma yusyaddu bihil wastu, tali, ikatan. Okey. Jadi gini Ustaz. Jadi syadda ini kita artikan terikat. Orang-orang yang terikat dengan dia, sudah melekat dengan dia, Nabi maksudnya, oleh balaghah, nitaqiha, akan benar-benar terikatnya balaghah. Ini mukadimah memang susah semua kita, Ustaz. Banyak majasnya. Ini nggak apa-apa. Okey. Al-mab'uthi. Naat kepada man. Bil ayatil bahirati. Ayati yang dibangkitkan dengan ayat-ayat yang nyata, yang jelas. Dan wal hujaji, dan dibangkitkan dengan hujah-hujah. Al-munazzali alaihi, dan yang diturunkan ke atasnya Nabi kita tu, pakai Quranun Arabiyyun, pakai Quran yang berbahasa Arab. Ghairu dhi iwajin, yang tidak ada memilikinya akan sedikit pun, satu pun kebelokan, ke apa namanya? Belok. Bengkok. Wa ala alihi al-hadina, dan ke atas keluarganya yang di atas, yang membawa petunjuk, wa ashabihi, dan segala sahabatnya, alladzina syaduddina,
yang mendirikan, memperkuat akid agama ini, wa syarrafa wa karrama. Atah ke mana ni nak? Ini kita hantar kepada Syarrafa as-salatu karrama. dan memuliakan ianya Allah. Salatu. Akannya Nabi mahdhuf, maf'ulnya mahdhuf. Okey. Mau baca meh? Anda aku. Meh? Tak boleh baca. Baca dulu nak dengar. Okey. Ustaz terjemah ni tak? Man maddat alaihil fasahatu riwaqaha. Dan bermula salat dan salam itu senantiasa tercurah kepada zat, kepada orang. Maddat yang terhampar kepadanya oleh kefasihan. Akan apa terhampar? Akan puncaknya kefasihan. Dan terikat dengan nyaman oleh balaghah akan akan sekencang-kencangnya ikatan. Akan ikatannya balaghah, itu aja Ustaz. Maksudnya begini, Nabi itu manusia paling fasih, kefasihan Nabi sudah mencapai puncaknya. Puncak yang bisa dicapai oleh manusia. Kemudian balaghah itu sudah melekat dengan diri Nabi. Bukan kayak orang lain Ustaz. Kadang teorinya bisa balaghah. Dalam pembicaraannya kadang nggak ada balaghah. Kalau Nabi balaghah lahir batin. Ya kan? Udah. Okey. Oke. Ba'du. Kemudian daripada itu. Fahadhihi nukatun harrartuha. Apa ni tak? Nukatun harrartuha. Masalah yang detail. Nukat itu bahasanya poin-poin penting bahasa kita. Nukat di sini artinya an-nukat. Mana tadi an-nukat? Nukat, hilang lagi. Nukat itu jam'u nuktatin. Nukat itu jamak dari nukta. Wahia hunal mas'alatu daqiqatul lati tatatallabu im'anal fikri. Dianya nukta atau nukat di sini yaitu permasalahan yang rumit. Mas'alatud daqiqah, masalah yang halus, yang tatatallabu, yang memerlukan ia im'anal fikri, akan mendalamkan pikiran. Nah, jadi masalah-masalah yang perlu kita memikir keras untuk mengetahuinya. Itulah nukat. Lanjut. Harar. Tahrir. Yang saya uraikan akannya nukat. Okey. Ada muqaddimati. Di atas muqaddimah saya. Al-musammati. Yang musammah. Yang dinamakan. Akan dianya muqaddimah saya. Sinyalnya. Yang nama akid dia muqaddah dengan qatrin nada. Ya tak? Ya. Apa maksudnya? Fahadhihi nukatun. Ini beberapa uraian. Beberapa masalah nukatun ya. Fahadhi, maka bermula ini yang ada dalam pikiran saya, kata beliau, itu nukatun, ada beberapa masalah. Harar tuha, yang telah saya uraikan akannya masalah, akannya nukat, terhadap mukaddimah saya, al-musammati, yang dinamakan akan dianya mukaddimah dengan qatrin nada wa ballis sada. Artinya, kitab beliau qatrin nada, beliau bikin syarah sendiri. Nah, itu. Jadi, kalau kita artikan qatrin nada, tetesan embun, Ustaz. Berarti ilmu bahasa Arab itu sangat dalam. Kalau kita khatam qatrun nada, baru dapat setitik embun dari ilmu bahasa Arab. Belum sekolah, Ustaz. Belum segelas, baru qatrin nada. Yang kata yang tokoh kitab tadi kan,
Kalau kita udah bisa katrun nada kan udah hebat Ustaz kan? Itu baru setetes embun Ustaz. Waballis soda, bali basah, soda kehausan yang sangat. Waballis soda, dan membasahi orang yang sangat haus atau kerongkongan yang sangat kering terbasah dengan katrun nada sedikit doang Ustaz. Okey, faham. Rafi'ati ini nak pada katrun nada Ustaz. Nggak boleh, rafi'atun, naik kepada nukatun. Oh, betul. Okey. Nak pada nukatun Rafi'atun Kayaknya posisi yang Ustaz harus geser Ustaz. Kasyifatun. Sinyalnya kurang. Sinyal kurang Lain. Tak tahu dah. Nak aku buka No. Tam. Harus pindah posisi Ustaz ke balai Kalau di tak ada depan. juga dah. Mutammimatun li fawaidiha. Menyempurnakan faedah-faedahnya. Yang sempurna Kain putus. Menyempurnakan faedah-faedahnya. Kafiyatun liman iktasara 'alaiha, cukup memerlukan ke atasnya. Aku putus. No. Hello. Ya, Kain buana. kacau. Kejap. Selalunya di sini okey tak? Okey, lagi sekali Ya, Kat mana Adis tak? boleh dari mukammilatun juga boleh. Mukammilatun li syawahidiha. Sempurna, yang menyempurnakan syawahidnya sah? Ya, syawahidnya nya mukadimahku. Mutammimatun li fawaidiha. Yang menyempurnakan faedah-faedahnya. Ya. Wa kafiyatun liman iktasara 'alaiha, yang mencukupkan bagi orang yang menghendaki ke atasnya. Ya. Wa fiyatun bibughiyati man, apa tu sah? Memenuhi. Memenuhi bibughiyati man janaha. Apa maksudnya? Lagi yang memenuhi dengan harapan orang. Yang cenderung ia, janaha. Yang condong ia, min tullabil ilmil arabiyah, dari pencari ilmu bahasa Arab ilaiha, kepadanya mukadimahku. Okey. Wallahu mas'ula. Wallahul mas'ulu. Dan bermula Allah lah tempat yang aku meminta sesuatu. Meminta an yanfa'a, akan yang memberi manfaat, bahawa memberi manfaat ia dengannya, dengan mukaddimah tu, kama nafa'a bi asliha, seperti mana memberi manfaat dengan asalnya. Seperti ma nafa'a bi asliha. Jadi biha ini kembali ke nukat Ustaz. Bermula Allah itu yang diminta bahwa memberi manfaat ianya Allah dengannya nukat. Sebagaimana telah memberi manfaat ianya Allah dengan asalnya nukat. Asalnya nukat, katrin nada kan? Oh, hendak Ustaz baca. Wa an yuzallila lana, dan bahawa yuzallila lana, Menundukkan ianya Allah. menundukkan ianya Allah bagi kami akan turuqal khairati, akan jalan-jalan kebajikan, turuqal subuliha, dan jalan-jalan apa tu?
menyampaikannya. Subulah. Subula ini penjelas, ataf muradif kepada turuka. Turuka artinya subula juga. Jalan, Oh. sabil. Innahu jawadun karimun. Sungguh. Sungguh bahawa ianya Allah itu jawadun karimun. Jawadun apa tak? Maha dermawan. Oh, dermawan. Tak pernah dengar ni tak? Sifat ni. Ibn Hisham Sauri pakai sifat ni. Banyak Ustaz. Ya. Raufun rahimum. Maha lembah lembut dan maha kasih sayang. Wa ma taufiqi illallah, dan tidak adalah yang memberi taufik ke aku melainkan Allah Ta'ala. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Kepadanya aku bertawakal dan kepadanya aku dikembalikan. Ya. Ya, mantap. Okay. Mantap. Irabnya jelas semua Ustaz. Irabnya jelas tak? Okey. Tak faham makna susah nak terjemah tak? Iya. Oh, mufradat kena banyak ke? Hmm. Al-kalimatu lughatan wa istilahan. Bermula kalimah pada lughah dan pada istilah. Sod ni matan sod. Ya. Al-kalimatu qaulun mufradun. Bermula kalimah itu adalah perkataan yang mufrad, yang tunggal. Syarah tu telakul kalimatu. Jadi telak ke kalimah itu fil lughati ala al-jumalil mufidati, di atas jumlah yang memberi faedah. Pada lughah kalimah jelas sesuatu jumlah yang memberi faedah, itu pada lughah. Faqaulihi ta'ala, seperti perkataannya Ta'ala, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kalla, ingatlah, innaha, sungguh bahawasanya ianya adalah kalimatun yang huwa qailuha, yang telah qailuha dikatakannya. Isyaratun ila qawlihi, isyarat kepada perkataan Allah Ta'ala, qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Terjemah sikit tak? Ya, jadi ini harus terjemah dari sini. Shin, tutlaqul kalimah, digunakan akan kalimah dalam bahasa kepada jumlah yang memberi faedah. Pada dasarnya kalimah itu kan perkataan mufrad, Ustaz. Kalau jumlah enggak disebut kalimat, ja'a zaidun itu enggak disebut kalimat, kalam. Ya kan? Tapi dalam bahasa, kadang jumlah mufidah ini kalam. Dalam bahasa Arab, kalam juga kadang disebut kalimat. Ya, boleh kita sebut kalimat maksudnya kalam, boleh. Contohnya kaqaulihi ta'ala, seperti firman Allah. Kalla, tidak. Innaha, sesungguhnya dia. Ini dia mengisyarah kepada kalam ini. Tapi maksudnya kalimat. Sesungguhnya dia itu satu kalimat. Huwa, yang dianya Allah itu yang mengatakannya kalimat. Ini kan kalimat nih. Isyaratan seperti firman Allah. Ini kita hal juga boleh, ini kita takwil. Hal keadaan firman Allah itu yang diisyarahkan kepada firman-Nya Allah, Rabbirji'uni, ya Allah kembalikan olehmu akan aku, la'alli a'malu sholihan, mudah-mudahan aku amalkan akan amalan yang soleh, fima taraktu, pada apa yang telah aku tinggalkan. Yang jadi penjelasan, innaha kalimatun, sesungguhnya dia itu kalimat. Dia apa? Dia Rabbirji'uni la'alli. Ini disebut kalimat, padahal ini kan kalam, Ustaz. Ya, betul-betul. Nah, tapi boleh dalam penggunaan lughat. Boleh, betul. Kayak contoh lain, kalimatut thayyibah, la ilaha illallah. Padahal la ilaha illallah itu satu kalam kan? Kita sebut kalimah enggak apa-apa. Oke. Wa fi istilahi ala qaulil mufradi. Dan pada istilah atau perkataan yang mufrad. Ini atah kepada fil lughah. Fil istilahi atah kepada fil lughah. Jadi itu selaku kalimat tu fi istilahi ala al-qauli mufradi. Okey, pada istilah
kalimah itu adalah perkataan yang mufrad. Wal muradu bil qawli, dan dimaksudkan dengan qauli al-lafzud dallu ala ma'nan, satu lapah yang menunjuk ia lapah di atas makna, karajulin wa farasin. Wal muradu bil lafzi, yang dimaksudkan dengan lafaz pula al-sautu al-mustamilu ala ba'dil hurufi, adalah suara yang mencakupi suara itu di atas sebahagian huruf. Sawaun ke sawaan, Ustaz? Sawaun. Sawaun. Mubtada. Sawaun dalla ala makna, sama saja. Menunjuk ia tu, menunjuk ia sautu tu, lapah tu di atas makna. Ka Zaidin, seperti Zaid. Lam yadul, sama ada juga tidak menunjuk di atas makna, seperti kadaizin. Maklubun Zaidin, makluba Zaidin. Hak ada dibalikkan daripada Zaid. Hal sah maklubah. Maklubah maf'ul, kita takdir a'ni juga boleh. Aku maksud akan kebalikan dari Zaid. Atau kita baca maklubu khabar, dianya Dais itu kebalikan dari Zaid. Okey. Faqad tabayyana, sungguh telah menjelah anna kulla qawlin, akan bahawa tiap-tiap perkataan itu lafzun wala, itu adalah apa? Faqad tabayyana, sah? Ya, sungguh telah nyata. Sungguh telah nyata bahawa tiap-tiap anna kulla qaulin, bahawa tiap-tiap kata itu, tiap-tiap kata adalah lafzun. Wala apa tak? Wala yan'akisu. Dan tidak akahnya, tidak diakahkan. Ngerti Ustaz? Sungguh telah jelas lah tiap-tiap kata itu adalah apa? Tiap-tiap kau itu lafaz lah dia cakap. Ya. Tapi tiap-tiap lafaz belum tentu kau. Ya. Betul? Kenapa bisa seperti itu, Ustaz? Sebab dia sebut ya. Dia sebut sawa'un dalla ala makna am lam yadul. Betul tak? Ya, lafaz itu mesti ada maknanya. Apa? Kaul itu lafaz yang ada makna. Kaul lafaz yang ada makna. Kalau lafaz itu bunyi yang ada huruf hijaiyah, baik ada makna atau tidak. Berarti lafaz lebih umum kan? Suara tambur itu lafaz, walaupun nggak ada maknanya. Tapi baru bisa kita sebut kaulun, mesti lafaz-lafaz yang ada makna. Zaidun, masjid, bait, itu kaul namanya. Tapi kalau bunyi doang, nggak ada maknanya, lafaz, nggak bisa disebut kaul. Ya. Itu Ustaz. Oke. Masih tak baca, Mek? Mau baca silakan. Itu barokah. Wal muradu bil mufradi, dan dimaksudkan dengan mufrad. Ma la yadullu juzu'uhu ala juz'i ma'nahu. Apa-apa yang tidak menunjuk juzuknya di atas juzuk maknanya. Apa-apa yang tidak juzuknya itu menunjuk di atas juzuk maknanya. Wa zalika nahwu Zaidun. Wa zalika nahwu Zaidin. Fa inna ajza'ahu, maka sungguh bahawa juzuknya Zaidin tu, fa inna ajza'ahu, sungguh bahawa segala juzuk-juzuknya. Khabarnya mana tak? Khabar inna tak? Iza ufrida. Fa inna ajza'ahu. Okey.
Sungguh bahawa segala juzuk-juzuknya, wahiyat zai, wal ya, wal dal, itu idza ufridat, apabila diceraikan, la tadullu ala syai'in, tidak menunjuk ia di atas sesuatu. Ajza' dia tu tidak menunjuk di atas sesuatu. Mimma yadulluhu alaihi, daripada apa yang menunjuk ia ke atasnya. Jelasin Ustaz. Nampak sikit-sikit. Maknanya, Ya. apabila diceraikan za dengan ya dengan da, tak ada apa-apa ni. Berarti Tak ada makna. Berarti mufrad tu. Kalau diceraikan ada makna, berarti ghairu mufrad. ya. Oke. Mufrad satu lafaz yang bagian lafaz itu tidak menunjukkan kepada bagian makna. Contoh Zaid. Zaid itu seorang laki-laki. Kalau kita pisahkan Zaid doang tidak menunjukkan kepada tangannya. Ia tidak menunjukkan kepada kepalanya kan? Berarti Zaid ini lafaz mufrad namanya. Karena ketika diceraikan nggak menunjukkan kepada orang yang bernama Zaid. Nah itu. Apabila dipisahkan akan dianya, Zaid itu tidak menunjukkan ianya Zayyada kepada sesuatu dari ma yang menunjukkan ianya Zaid kepadanya ma. Okey. Bi khilafi qaulika, bersalah bagi bi khilafi qaulika, dengan bersalah perkataanmu. Apa dia? Ghulamu Zaidin. Fa in kalla min juz'aihi fa inna kullan, maka sungguh bahawa tiap-tiap dua daripada juzuknya yang dua, juz'aihi tasniyah tak? Ya. Idafah dengan ha tak? Ya. Asal juz'aini. Min juz'aihi, daripada juzuk yang dua itu, wahuma, juzuk pertama adalah al-ghulam, yang kedua adalah Zaidun. Dalla ala juz'i maknahu, menunjuk di atas juzuk maknanya. Nya ni mana tak? Dalun khabar inna. Okey. Maka sesungguhnya tiap-tiap dari dua juzuknya Ghulamu Zaidin, dan keduanya dua juzuk itu Ghulam dan Zaidin, itu menunjukkan ianya tiap-tiap kepada juzuk maknanya Ghulamu Zaidin. Pada juzuk ucapanmu, kepada juzuk makna ucapanmu Ghulamu Zaidin. Fahadha yusamma murakkaban, dan dinamakan, dan ini dinamakan murakkab, la mufradan, bukan mufrad. Okey Ustaz. Betul Ustaz. Apa yang perlu diharap Ustaz? Aman. Payah sikit ni. Enggak payah Ustaz, udah bisa baca, mana ada payah. Kalau enggak bisa baca baru payah kan? Wa idza ufridat la tadullu. Apabila diceraikan akan dia. Okey Zaid. Niscaya jawabnya la tadullu. Oh, niscaya la tadullu. Niscaya tidak menunjuk ia Zaid. Masa? Ya semuanya. Zayyadal. Okey. Okey. Baiklah. Fa'in qulta, maka jika engkau berkata. Qulta tak? Ya. Alam la ishtaratta fil kalimati wad'a. Maka lam la ishtaratta, apa tak? Fa'in qulta, maka jika Anda berkata, falima la ishtaratta fil kalimatil wad'a. Kenapa tidak engkau syaratkan dalam kalimat akan wada?
Kenapa tidak engkau syaratkan dalam kalimat akan wada? Hmm. Jadi dalam maksudnya begini, kamashtarata mangqala. Sebagaimana yang mensyaratkan oleh orang yang berkata iya. Al kalimatu lafdun wudi'a li makna mufrad. Bermula kalimat itu lafad yang dibuat akan dianya lafad bagi makna mufrad. Ini protes ibarat, makanya yang bikin kitab ini susah ini Ustaz. Ada mantiknya. Kalau orang lain mendefinisikan kalimat lafdun wudi'a. Kalau beliau ya, kalau di sono bil wad'i ya. Tapi kalau beliau al kalimatu qaulun mufradun kan? Singkat. Definisi beliau, ta'arif beliau lebih ringkas. Misal kata beliau, kenapa engkau tidak mensyaratkan wahai Ibnu Hisham dalam mendefinisikan kalimat akan wada? Kenapa enggak pakai kata wada? Sebagaimana mensyaratkan oleh orang-orang yang berkata iya. Orang lain al kalimatu lafdun wudi'a li makna mufrad. Engkau al kalimatu qaulun mufradun. Nah, qultu aku menjawab. Nah, itu. Okey. Innama ihtaju ila zalika. Hanya saja berhajat mereka itu kepada yang demikian wad'i itu. Ya. Bi akhdhihim lafza, kerana mengambil mereka itu akil lafaz jinsa lil kalimati. Akil lafaz jinsa. Apa Ustaz? Aku kata hanya saja mereka perlu kepada demikian. Hanya saja mereka berhajat kepada demikian menambah wad'i dalam ta'rif. Karena mengambilnya mereka akan lafaz akan sebagai jenis bagi kalimat. Karena mereka ketika mendefinisikan kalimat pakai lafaz, al kalimatu lafdun. Enggak menggunakan qaulun. Kalimat itu lafaz, sementara lafaz ada dua. Ada lafaz yang digunakan, ada lafaz yang tidak digunakan. Jadi sementara makna kalimat kan lafaz yang digunakan, kayak zaidun, bukan kebalikan zaidun kan? Jadi untuk mengeluarkan lafaz yang tidak digunakan dalam bahasa Arab perlu tambah kata wudi'a. Sementara beliau al kalimatu qaulun. Qaulun itu mesti lafaz yang ada makna. Kalau al kalimatu lafdun, kalimat itu lafaz. Lafaz kan ada yang ada makna, ada yang tidak. Kayak di atas tadi, lafaz ada yang ada makna, ada yang ada tidak. Sedangkan yang dimaksud dengan kalimat kan lafaz yang ada makna. Atau qaulun, makanya perlu tambahan wudi'a, lafaz yang dibuat. Kalau lafaz enggak dibuat berarti bukan kalimat. Ini jinsan ini definisi dalam mantek Ustaz. Al insanu hayawanun. Insan itu hewan. Hewan kan umum Ustaz. Ada yang insan, ada yang bukan kan? Makanya perlu tambahan. Itu hewan namanya jenis al insanu hayawanun natikun. Insan itu hewan yang berpikir, keluar sapi. Kalimat itu lafaz. Lafaz banyak. Ada yang ada makna, ada yang tidak. Supaya keluar yang tidak ada makna, lafaz wudi'a, lafaz yang diwada'kan. Maksud diwada' yang diberi makna. Jadi jinsa ni dia apa? Tamyiz tak? Maf'ul akhdhi. Kerana mengambil mereka itu akan lafaz, akan jenis bagi kalimat. Okey. Akhza jinsan, akhzan jinsan. Lil jinsani al-lafza jinsa lil kalimati. Jenis kalimah. Terjemahanlah jenis kalimat tak? Jenis bagi kalimat. Ya. Artinya begini Ustaz. Lafaz itu umum. Lafaz itu bisa di dalamnya kalimat, bisa bukan kalimat. Kalimat kan perkataan yang ada makna. Kalau lafaz perkataan bisa ada makna, bisa tidak. Makanya supaya lafaz yang dimaksud adalah kalimat, tambah wudi'a, lafaz yang ada maknanya. Kalimat adalah lafaz yang ada makna. Begitu lebih kurang. Sedangkan beliau di sana di atas, beliau nggak pakai lafdun.
Beliau langsung al-kalimatu qaulun. Kalau qaulun mesti lafaz yang ada makna. Jadi khusus. Jadi nggak perlu Jadi panjang-panjang. jadi jinsan ni dia kata jenis kalimat lafaz tu lah. Ya. Nah, Jadi dua jenis, wudi'a dengan ghairu wudi'a. Macam tu tak? ya, benar. Okey. Wal lafzu dan bermula lafaz yang qasimu ila mawdu'i. Bermula lafaz terbahagi ia lafaz kepada maudhu' wa muhmalin. Maudhu' ini dihantarkan. Deh. Muhmal tak? Maudhu' itu lafaz yang ada maknanya. Muhmal lafaz yang nggak ada makna, belum digunakan. Kosong, muhmal kosong. Fahtaju, maka berhajatlah mereka itu orang yang menggunakan lafaz tu. Ya. Ila ihtirazi kepada mengeluarkan anil muhmali, mengeluarkan daripada yang tidak ada makna tu. Bidzikril wad'i, dengan menyebutlah wadha' tu. Ya. Walima akhadtu qawla jinsalil kalimati. Walamma, dan apabila aku datangkan manakala akhadtul qawla, aku datang ke qawla jinsan, qawla jenis bagi kalimah. Wa huwa khasun bil mawdu'i, maka bermula ianya itu adalah khah untuk bagi bermakna. Aghnani zalika, dan terkayalah aku daripada yang dimiliki itu, ani ishtiratil wad'i, daripada disyaratkan dengan wad'i. Fa in qult Titik. Titik. Nah itu Ustaz. Walamma akhadtu, manakala saya mengambil akan kaul sebagai jenis bagi kalimat. Definisi beliau al-kalimatu qaulun. Beliau pakai kata qaulun. Bahwa dan dianya qaulun itu khusus dengan maudhu'. Kalau lafdu bisa maudhu', lafaz maudhu', bisa lafaz muhmal, enggak ada artinya. Sedangkan qaulun khusus lafaz maudhu'. Manakala saya mengambil akan kaul sebagai jenis bagi kalimat dan dianya kaul itu khusus dengan lafaz maudhu', aghnani, mencukupi akan aku oleh demikian penggunaan kaul. Mencukupi dari mana? Dari mensyaratkan wadha'. Sehingga saya nggak perlu menambah kata wadha' lagi. Beliau mau bilang definisi saya lebih keren, lebih pendek. Okey. Fa in qulta, maka jika engkau berkata lagi, Protes lagi ini Ustaz. falima adalta anil lafzi ilal qawli, maka kenapa engkau adal tak? Kau berpaling. Kenapa engkau berpaling daripada lafzi kepada qawli? Qultu, aku pun berkata, li'anna al-lafza jinsun ba'idun. Kerana sungguh bahawa lafaz tu jenis yang jauh. Jenis yang jauh. Li'it intalaqa. Limtilaqihi. Liintilaqihi. Bagi mengitlaqkannya. Betul tak? Ya. Alal muhmali wal musta'mali. Kenapa? Kerana jauh, lafaz yang jauh untuk kita itlaq di atas tidak makna dan digunakan. Terima kasih tak? Aku berkata, kenapa engkau berpaling dari lafzi kepada qauli? Orang menggunakan lafaz ketika mendefinisikan kalimat. Kenapa engkau Syekh menggunakan kaul? Aku berkata, kata Syekh, karena lafaz itu jenis ba'id, dia termasuk jenis yang jauh. Kenapa limtilaqihi? Karena terbenarnya lafaz
Atau karena terpakainya kata lafaz, intilak, karena terpakainya kata lafaz kepada muhmal dan musta'mal. Sebagaimana yang telah kami sebut. Ini jauh kata beliau dari kalimat. Karena lafaz itu kan bisa dipakai ke muhmal dan musta'mal. Sementara kalimat itu mesti musta'mal kan? Wal qaulu jinsun qarib, bermula kaul itu jenis yang dekat. Likhtisasi karena khususnya kaul dengan lafaz musta'mal. Isti'malul ajnas, bermula menggunakan jenis-jenis yang jauh dalam definisi itu dianggap satu aib, satu cacat inda ahli nadri, di sisi ahli mantik. Nah, ini tentang mantik Ustaz nih. Kita harus belajar kitab mantik dulu biar Ustaz paham jenis bait, jenis karib, fasal, segala macam. Okey. Aqsamul kalimati. Contohnya begini Ustaz, biar Ustaz paham. Manusia itu hewan yang berpikir. Sama kita menggunakan manusia itu benda yang berpikir. Benda sama hewan kan jauh Ustaz. Kalau benda masuk benda mati segala macam. Kalau hewan cuma benda hidup, cuma ada kambing di sana, ada orang kan. Jadi dekat dengan insan. Kata hewan lebih dekat dengan insan daripada kata benda. Karena benda masuk benda mati, masuk benda hidup. Sedangkan hewan benda hidup doang kan. Begitu juga di sini kalimat. Kalimat itu lafaz. Cuma lafaz lebih jauh dengan kalimat. Karena lafaz ada makna, ada tidak. Sedangkan kaul khusus ada makna. Berarti kalimat itu kaulun. Nah, lafaz yang ada makna, mufrad yang tunggal. Nah, itu. Okey. Aqsamul kalimati. Wahia ismun wa fi'lun wa harfun. Lamma zakartu haddal kalimati, manakala telah menyebut oleh aku akan makna kalimat, Definisi, hadda definisi atau ta'rif. akan ta'rif kalimat, bannaitu annaha jinsun, bayantu, maka telah menjelas oleh aku. Adalah apa? Akan sungguh bahawa ianya kalimat itu adalah jenis. Jinsun tahtahu, jenis yang di atasnya, yang di bawahnya salah satu anwa'in. Salah satu anwa'in itu 3 jenis. Betul tak? Khabar anna. Bukan. Salah satu mubtada muakhar. Tahta khabar muqaddam. Jumlah ini kan jinsun ini Ustaz, khabar anna nih, jinsun nih khabar. Betul. Jadi jumlah tahtahu salah satu anwa'in, jumlah mubtada khabar. Naik kepada jinsun. Aku jelaskan bahwa sungguhnya kalimat itu jenis, yang di bawahnya jenis itu ada 3 macam. Payah agak ni. Payah dikit Ustaz. Ini kan di atas tuh batasannya Ustaz. Apa Ustaz? Udah keren itu. Udah mantul. Okey. Saya badar tu boleh tak? Salah satu badar. Ismu badar kan? Boleh al-ismu wal fi'lu wal harfu. Wa dalilu, dan bermula dalil ala in ala inhisari zatiha fi hadhihi salasati al-istiqra'i. Okey, bermula dalil di atas. Apa tak? Terbatas. Bermula dalil di atas, terbatas jenis-jenisnya kalimah tu. Fi hadhihi salasati istiqra', pada ini 3 istisqa'. Apa istisqa'? Istiqra'. Pemeriksaan, hasil pemeriksaan. Istiqra' ini khabar Ustaz, khabar dalilu. Okey, faham. Okey, wa dalilu ala inhisari anwa'iha fi hadhihi salasati
al-istiqra'u. Penjelasannya Ustaz. Betul tak? Al-istiqra'u. Benar. Penjelasannya. Penjelasannya bermula dari di atas mengatakan kalimah ni terbatas hanya 3 ni. Pada 3 ini sahaja makna isim fi'il harah adalah al-istiqra'u, yakni pemeriksaan. Yakni ulama Ibn Hisham kita tanya habis dah. Orang Arab 3 ni je ada. Tak ada dah selain pada fi'il isim harah tak ada dah. Ya. Dia cek habis dah. Kalau orang protes Ustaz. Jadi tadi kata beliau kalimat itu jenis. Di dalamnya ada 3. Ada isim, ada fi'il, ada huruf. Betul tak? Ya kan? Pertanyaan. Apa dalilnya kalau kalimat itu 3 isim, fi'il, dan huruf? Oh, dalilnya memang hasil pemeriksaan. Semua ahli nahu sudah memeriksa kalimat enggak ada yang lain. Isim kalau bukan isim, fi'il kalau bukan fi'il, huruf. Kan gitu Ustaz? Betul. Kemudian orang bertanya, tapi kita dengar kok ada isim fi'il? Hah? Ada apa? Ada kalimat satu lagi isim fi'il namanya. Itu isim. Tapi ada nama fi'il tadi 3. Kalimat itu isim, kalau bukan isim fi'il. Bukan isim, bukan fi'il berarti huruf, kan 3 doang. Ini ada isim fi'il, itu masuk ke mana dia? Isim Masuk fi'il. dalam isim. Tapi kalau isim kan bisa dimasuki huruf jar. Isim fi'il nggak boleh dimasuki huruf jar. Masuk pada fi'il. Masuk pada fi'il. Ya. Berarti itu Ustaz, masuk kepada fi'il, bukan masuk kepada isim, bukan Ustaz. Iya kah? Makanya nggak dihitung dia Ustaz. Jadi boleh 2. Kita golongkan ke dalam isim boleh. Kita golongkan ke dalam fi'il juga boleh. Karena makanya disebut isim fi'il. Di satu sisi dia menyerupai isim, di sisi yang lain, di sisi maknanya dia menyerupai fi'il. Berarti tetap kalimat itu nggak keluar dari 3. Okey. Oke. Fa innal ulama'a, maka sungguh bahawa para ulama hadzal fanni ulama'a hadzal fanna, ulama ini fan apa Ustaz? Ini pelajaran. Ini ilmu. Maka sungguh bahawa sekalian ulama ilmu ini itu tatabba'u mengikut mereka itu akan kalam al-Arabi, akan kalam Arab. Falam yajidu, maka tidak mendapati oleh mereka itu illa salah satu melainkan 3 jenis ni ya. Mana ulama ilmu nahwu ikutlah kaedah kalam Arab ni. Cek satu persatu, maka tidak mendapati oleh mereka itu melainkan 3 jenis ni ya. Walau kana apa ni tak? Kalau adalah di sana. Sama ke apa tak? Sama isim isyarat ke tempat. Walau kana sama. Daraf. Walau kana sama nau'un rabi'un. Walau adalah di sana itu jenis yang keempat. La asaru ala syai'in minhu, maka ditanggung ke atas sesuatu daripadanya. Sungguh mereka dapat. Asaru. Sungguh mereka dapat. Sungguh mereka dapat. Di atas sesuatu darinya no. Maksudnya begini, orang Arab udah periksa semua dapat 3 doang. Jadi kalau ada di sana kelompok yang keempat, la asaru, sungguh mereka mendapatkan di atas sesuatu darinya no yang keempat. Andaikan ada yang bukan isim, bukan fi'il, bukan huruf, mestinya kan dapat dari periksa. Ternyata nggak dapat, berarti nggak ada. Pertanyaan, hada al-fanna fanni apa fannu? Fanna tak? Nyerapnya? Bekerja sekejap. Ya. 1 menit. Fanni. Ya, kenapa Fanni? Esoknya itu apa tak? Ya, dia badal kepada hada. Hada mudhaf ilaih ya. Itu apa? Oke.
Oke. Yang lain udah benar semua Ustaz. Sikit-sikit je Ustaz. Oke. Memang saya baca meh. Nah, tu Masih aja. Hmm. Al-ismu wa al-ismu wa alamatuhu. Dan bermula ising dan segala alamatnya, alamat ising. Fa'amal ismu, maka ada pun bermula ising. Fa'yu'rafu, maka dikenal, nescaya maka dikenal akan dia bil alif lam. Karajuli, wa bit tanwini, karajulin, wa bil hadisi anhu katai, darabtu. Dan dengan kejadian, hadis ni makna kejadian ke atasnya Ustaz? Atau dengan bercerita tentangnya. Oh, bercerita tentangnya, kata idarabtu, seperti ta pada darabtu. Begini Ustaz. Ini tanda isim yang paling penting, ini bil hadisi anhu. Coba orang lain enggak menggunakan ini musnad ilih. Ini bil hadis anhu, dengan bercerita darinya, sesuatu yang menjadi bahan cerita. Aku telah memukul. Siapa yang memukul? Aku kan? Nah, itu aku itu isim. Masjid itu indah. Itu kan cerita Ustaz. Kita menceritakan tentang masjid itu indah. Masjid berarti isim. Dia itu pergi. Kita bilang ada yang pergi. Berarti dia pasti isim. Nah, itu tanda isim. Bisa dipahami dari maknanya. Paham? Jelas. Oke. Lamma bayantu ma inhasarat. Manakala menjelah oleh aku akan ma inhasarat fihi. Apa dah inhasarat tak? Terbatas. Akan apa yang terbatas padanya oleh anwa'ul kalimati salasati. Manakala telah menjelah oleh aku. Manakala telah menjelah oleh aku akan apa yang terbatas padanya oleh jenis-jenis kalimat yang tiga tu. Syarak tu aku mulai fi bayani ma, pada menjelaskan, pada menjelah akan ma yatamayyazu bihi, akan apa yang membezakan ianya kalimah. Betul tak? Kullu fa'il yatamayaz. Bihi. Bihi muta'alaq dengan yatamayaz tu. Ma, kembali ke ma. Oh. Maka aku mulakan pada menjelaskan apa yang membezakan ma oleh tiap-tiap satu daripadanya. Daripada kalimah an kismi maihi, dari segala bahagian-bahagiannya. Rasimai tasniyah. Dari dua